Dima dagi di tzeqqa, imi tura nemlal akked yiwen d ameɣnas ameqqran ɣef yidles d tutlayt n tmaziɣt, d yiwen diɣen atik d amyaru imi yura, diɣen atik netta i yuran s tmaziɣt tusnakt, akken diɣen atik yura s tutlayt n trumit, wagi d Ḥend Saɛdi. Ḥend Saɛdi, azul fell-ak, awal-ik ɣef temlilit n wass-a. Azul fell-ak a Kamal. Timlilit n wass-agi, ilaq, anda yella, yeɛni win umi tella deg wul taqbaylit neɣ tamaziɣt, ilaq ass-agi ad d-yas ar dagi. Ayɣer? Axaṭer tefkam-as azal i wedlis amaziɣ, ur yesɛi ara aṭas imukan nniḍen anda ara d-ibin. Xedmen les salons, atan tura tamdint am Qsenṭina, qqaren-as Kirṭa, tuɣal la capitale arabe, la culture arabe. Donc atan Allah ibarek, Masinisa yuɣal d aɛrab. Voilà. Donc ilaq akka, ilaq yeɛṭiken ṣaḥa mi d-theggam timlilit-agi n wass-agi ɣef yidles n tmaziɣt. Nekkni asmi d-nekker, nenḥaf aṭas, axaṭer qqaren-ak tameslayt-agi-nwen, ur tezmirem ara ad tt-tarum, ur tezmirem ara ad tt-tesseɣrem, yeggura-yawen-d kan ad teɣrem tafransist, tafransist neɣ taɛrabt, tafransist listiɛmar, teggura-yawen-d taɛrabt. Tagi win d-yewwi, amzun akken taɛrabt-nni mačči listiɛmar i s-id-yewwin. Yeɛni, din i d-ilul, din i d-ilul. Netta, ma tuɣal ar ṣṣeḥ, am taɛrabt, am tefransist, kif kif, d tiberraniyin i snat. Tura fkant iẓuran dinna, lɣaci heddren-tent, ɛla kulli ḥal, mačči ur nettɛawad ara i umezruy, mačči d annect-nni. Mais tameslayt i yellan n wexxam, d tagi. D tagi nneɣ. Ilaq ad as-nefk azal-is ula d nekkni, axaṭer ddewla n teswiɛt-agi ur walaɣ ara tbegges-d akken ad as-tefk azal-is. Ḥend, d akci, turiḍ kra s tutlayt n tmaziɣt, turiḍ aṭas, mi abeɛda tusnakt s tmaziɣt, i tidak-nni merra ffɣent-d neɣ qqiment kan deg zik? La, tidak ffɣent-d, lḥant, lḥant, win amezwaru-nni ifuk, ilaq ad s-d-ɛawdeɣ, uriɣ wayeḍ, mačči s tmaziɣt, ɣef Mulud Mɛemmri, twalaḍ mmeslayeɣ fell-as, dagi, d acu yeɛna tamaziɣt, yeɛni, kif kif, xas akken, xas s tefransist, ma d wayeḍ ad s-d-ɛawdeɣ, win llan, yella ccɣel nniḍen diɣen, ad nuɣal akka, ad nuɣal nniḍen. Ass-agi daɣen atik ayen i yessefraḥen, xaṭer aṭas i d-iqqal yettkukrun d akken akini nekkni nettaru, lameɛna ulac wid ara yeɣren, tura nger tamawt, ṭwabel akk vidint, nzan kullec. Akka, d annect-agi, d ayen mi k-nniɣ, ɛṭiken ṣaḥa kunwi, imi akka, axaṭer wigi d-issufɣen tiktabin-agi, ma ulac anda ara nzent, anda ara tent-id-yaɣ umdan bac ad tent-iɣer, amzun akken ur leḥḥunt ara, ad teqqim kan ɣur-s, win d-issufɣen taktabt, ad teqqim ɣur-s, ilaq akka, ilaq ṛṛadyu, ilaq tilivizyu, ilaq ajernan ad d-imeslay ɣef tektabin-agi d-yessufɣen. Kunwi atan, mačči kan temmeslayem, tjemɛem-tent-id ar dagi, donc ɛṭiken ṣaḥa, yelha wannect-agi. Ilaq ad teqqim akka d lɛadda, ṣṣalun-agi, aseggas i wayeḍ. Aseggas nniḍen ad tt-id-yaf wayeḍ. Ahat aseqsi aneggaru, i Ḥend, d acu i yettaru tura? Wala llan sin lecɣal, acu ur bɣiɣ ara ad hedreɣ fell-asen, skud ur nsellek ara. Scoop kan akka. La, yella yiwen, mačči d taktabt. J'ai enregistré aṭas lɛibad ɣef temsalt-nni n 49, yiwen dɣa d win i d-tewwim ar dagi, je l'ai filmé, yemken sin iseggasen ayagi. Isem-is Le Bal, ɣef Ɛli Lɛimec. Llan wiyaḍ, je les ai enregistrés, cwi d'ailleurs, je les ai filmés, axaṭer mmuten akk msakit, ad ten-yerḥem Rebbi, d imeɣnasen n zik, cehden-d ayen ɛacen. Donc, ilaq winna, il faut faire un montage, c'est pas tout à fait mon métier, donc ilaq ad d-afeɣ wid ara yi-iɛiwnen. Voilà, yiwet d tagi. Tayeḍ ɣef temsalt-agi diɣen, taktabt, yella wayen nniḍen. Akid, tanemmirt tameqqrant a Ḥend, afud igerrzen. Tanemmirt, ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Tanemmirt i Ḥend Saɛdi. Akka twalam timlilit neɣ di rreḥba-agi, aṭas n yemdanen, aṭas i d-yerzan. Ala. Iyya ad tmeslayeḍ. Iyya ad tmeslayeḍ, iyya. Ẓriɣ kečč d aḥeddad, d aḥeddad n wawal, ssneɣ. Aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct. Non, non, tqeṣṣer kan, ma tqeṣṣer. Ẓriɣ tebɣiḍ ad tqeṣṣreḍ, lameɛna aqeṣṣer-ik yelha. Aṭas i d ay turiḍ ur d keččini, lameɛna la ur t-yeẓra, la ur t-neẓra ara. Anda yella umud isefra-inek? Nekkini ur d-ssufɣeɣ ara aṭas, c'est-à-dire ttaruɣ, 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 ttaǧǧaɣ kan ar rrif. Yiwwas, ahat ad d-awiɣ ma nekkini tiktabin. Mi ssaɛet-agi ur sɛiɣ ara tiktabin. Xedmeɣ amud isefra, am akka i d-yenna Ḥend, en 2008 déjà, donc je l'ai distribué à des amis. Ulac, ur d-igri wara un exemplaire ad d-awiɣ ɣer dagi. Donc, voilà. Acu ara d-tiniḍ keččini ɣef temlilit-agi, xaṭer d kečč diɣen atik d yiwen umeɣnas ameqqran? D ayen ilhan, la preuve, aql-i usiɣ-d ar ɣur-wen. Ma ur ẓriɣ ara, nekk micro, ttweḥḥiceɣ micro. Juste la caméra akked micro, nekkini d, non, d ayen ilhan aṭas, aṭas, parce que tettwaliḍ, ur nesɛi ara un grand lectorat s wid yettarun s teqbaylit. Timliliyin am tigad-agi kana, ad sbeɣsent, je sais pas comment le dire, elles encourageront les lecteurs à venir vers le livre kabyle, ar tektabt, ar udlis n tmaziɣt. Et c'est vraiment, c'est une initiative à féliciter. Merci. Voilà. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i txeddmeḍ. Semmeḥ-iyi, ur ssineɣ ara ad meslayeɣ deg umikru. Tettmeslayeḍ akken iwata lḥal. Voilà, akka twalam-d, nniɣ-d akkenni aṭas seg yimyura, aṭas daɣen atik n yimdanen i d ad-yerzan, d ayen i yessefraḥen, d ayen i irennun afud ama i wid yettarun, ama i wid yeqqaren. Zik-nni wa yeqqar-itt i wayeḍ, ass-agi di lkaɣeḍ ad tt-id-afen ineggura. Akken qqaren diɣen atik, agdud mebla adlis, agdud mebla adlis, ḥṣu-k-id ur yettissin ara iman-is. I wakken ad yissin umdan neɣ agdud iman-is, ilaq ad yissin, ad yesɛu adlis, adlis-nni ara d-yeskeflen ayen yellan deg udles. Annect-agi aɣ-yuɣal d lɛadda, imi yal tikkelt ad d-ttuɣalen i wakken wid yettarun ad sɛun afud i tira, wid yeqqaren ad sen-tuɣal daɣen atik d idles n tɣuri, ad tili leqraya, u ad tili tira. Ssarameɣ d akken wid d tid akk i d-yerzan d ayen i sen-iɛeǧben, kunemti akked kunwi daɣen atik i d-yeddan yid-neɣ d ayen i awen-iɛeǧben, ar rrbeḥ a tafat, imi Berbère Télévision ad tili d aɛeqqa yessawalen, ad tili daɣen atik d rreḥba ara yesdakwalen yal yiwet, yal yiwen, wid d tid iqeddcen ɣef tutlayt n tmaziɣt, abrid i s-yehwan ay awi-t, maca tamaziɣt d tinna i d lsas. Duklen, ad nemgarad deg wacu d awen-yehwa, ḥaca ayen ay d aɣ-yesduklen, ala. Mazal ad yettkemmil leqdic deg Berbère Télévision, imi ass-agi d ass n wedlis i yetturan s tutlayt n tmaziɣt, mazal daɣen atik ad d-nemlal yid-wen ass n lǧemɛa 10 deg waggur-agi i nella dagi, imi ad yili Mass Ferḥat Mhenni, ma d tuffɣa uḍebsi-ines amaynut, ad tili dagi une vente dédicace uḍebsi-ines amaynut. Ḥadret diɣ ad tettum timlilit tameqqrant akk daɣen atik d Yidir, ass n lḥedd 12, akked wass n lḥedd 19 di yebrir, ilmend n 35 iseggasen ɣef tefsut n Imaziɣen, Yidir, anaẓur-nneɣ ameqqran diɣen atik, i yessuffɣen idles-nneɣ, tuzlit-nneɣ deg umaḍal s umata. Ass n lǧemɛa, 10 deg waggur n yebrir, ad nemlal dagi lakked Mass Ferḥat Mhenni. Donc, tanemmirt tameqqrant i kunemti akked kunwi i d-yeddan yid-neɣ, tanemmirt ɣef wayen akk i d aɣ-d-tennam, u tanemmirt tameqqrant ɣef yimyura i d-yerzan akked daɣen twaculin i d-yerzan s waṭas. Akken qqaren at zik, anda tettedduḍ ay aḍar, s aẓar. D lawan, d lawan, d lawan, uqbel ad ɣ-ifat lawan, ad nidir deffir n wid d tid i iqeddcen akk ɣef tutlayt-nneɣ d yidles-nneɣ, xas ad nemgarad, tlaq tdukli ɣef yidles lakked tutlayt, d wagi i d iswi-nneɣ, d wagi i d abrid-nneɣ, d abrid n tegmat, d abrid n tmussni, d abrid n yidles. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir.